A highly trained and well-equipped North Korean army swarmed across the 38th parallel to attack unprepared South Korean defenders. Meng Funktioun war Chef vum Lëtzebuerger Detachement. Mir waren eng Kompanie, 3 Plotter. Do waren zwéi belscher Plotteren an e Lëtzebuerger Plotter. Ech war zimlech gudde Kolleg vum Moes erop vum Stupp. Se soten, hei wëlls de en Téi? Da gëtt e mer sou eng blechen Dous voll Téi an ech se probéiert, war gliddeg, ech konnt en net drénken an se war nach ze waarm fir ze drénken, da war hie schonn dout. An dat war ongeféier mäi schlëmmsten Dag vun dem ganzen Déngen. Oh, natierlech. Ech gesi wäit iwwerhaapt gutt. Ech brauch, ech schéissen och iwwer Kimmer Kar. Ech hunn d'Joer nach 6 Schwäi geschoss. Ech gesinn d'Flënt geschwënn net méi. Ech ka mech awer op méi Eenzelheeten erënneren, déi mir a Korea passéiert sinn, wéi vun iergendenger anerer Zäit a mengem Liewen. Dat bleift hänken. Ech hunn vun där dëser Rees een immense Souvenir. Ech hunn e ganze gudde Souvenir.